naabrid laenama. Et ma võin lihtsalt olla selline koba. Tänase jutu peakangel on Jõelähtme kiriku väike kell. See veel ei ole see, mille sünniaasta on 1596. Vanus seega 423. Selle kella valaja meister Kurt Hartmann viib meid Hartmannide pronksivalajate perekonna juurde ja Hartmannid viivad meid omakorda 16. sajandi teise poolde ning Tallinnasse. Ja just selle perekonna liikmed määrasid siis tolle ajastu Tallinna kellavalamise näo. Tiitelpildiks on siis Hartmannide perekonna, seda võib ka dünastiaks nimetada. Räägime kolmest meistrist eeskätt, kes selle Hartmannide liini moodustavad. Aga siis nende selline kõige uhkem, vähemalt kõige tuntum kell on siis pandud siia tiitelpildiks. See on Tallinna raekoja häirekell 1586 Hindrik Hartmanni ja siis järjekorras teise Hartmanni valatud kell. Linna väike vapp. Ja siin alusevas siis näete meistri initsiaale ja keskel siis seda pola ja märki, mis siis järgnevate slaididel hakkab teid kinnitama, siin ta peab igal pool esine. Meistrid muutusid, meistri märk jäi, perekonna märk jäi samaks. Läbi vähemalt peab kolme vala ja kolme põlkonna. Seda väikest kella me siis näeme kõik pärast ja saame katsuda ka ja saame keerutada ja võib-olla mingid asjad on mõistlikum rääkida, seal kella juures saab kohe ära näidata, et võib-olla me selle üksikuni ja siin ettekandes päris ei jõuagi, et vaad siis seda aega, ajalist tausta ja tema siis kaasaegsed ehk siis nende samade meistrite valatud teisi kelli tähemalt. 16. sajandi teine pool, eriti selle teise poole algus ja teise poole lõpp, on aeg, mida võime nimetada Tallinna kellavalamise kõrgajaks. See ei tekkinud tühjale kohale. Selleks ajaks osati Tallinnas kelli valada, meistrid polnud vähe ja nende kuulsus ulatus Tallinnast kaugemale. Tallinnas telliti kelli mitte ainult oma linna, vaid ka paljude teiste maade esinduslikesse kirikutesse, näiteks Turu Toomkiriku. Kellad 1515 telliti Tallinnast ja see oli suur kompliment siinsetele meistritele. Vasevalajaid nimetatakse Inna arveraamatutes juba 14. sajandil materjalis, see tähendab siis jah, käega katsutavalt on Tallinna kellavalu jälgitav. Tänu sellele kellale võidimini kellavaremetele siis aastast 1433. See on kõige varasem Tallinnas valatud kell, mis on meieni jõudnud. Kahjuks küll sellisel kujul, et see 2002 pühavaimutorni kiivri põlemis paljud mäletavad. Nüüdseks on ta sellisel viisil eksponeeritud, et saab seda ka kirikus rahulikult vaadata ja üsna lähedalt ja katsuda ka. Et see on asi, millest on küll tuliselt kahju, et mitte ainult tema vanuse poolest, aga ta oli ka erakordselt uhke häälega, erakordselt ilusa kujundusega, erakordselt võimsa ja pealiskirjade ja ka sellise väikse figuraalse dekoorid. Säilinud on just selles ornamenteeritud osast suhteliselt vähe paraku. Selle kella siis valastab 1433 meister Metten Leifert Tallinnas. Tallinna kellad sel ajal ja ka hiljem siis 16. sajandi teisel poolel ja kuni 19. sajandi keskpaigani välja sündisid kõik Tallinna Marstalli või Tallinn siis tööhoovi valukojas rüüti tänaval. Siin väga pika traditsiooniga koht, kus töötasid siis jah, Mettenist alates kõik mehed kaasavartud meid huvitavad Hartmannid ka. 16. sajandi teise poole näo määrab ju suuresti meid Liivi sõda ja see puudutab ka kellavalamist. See sõjaks valmistumine, sõja aeg, sõja käik ja sõjast välja tuleks sõjast taastumine. See kõik kajastub ka pronksivalajate töödes ja tegemistes. Selle teise poole võib hakkida väiksemateks perioodideks. 1540. 1550. aastad on siis need kümnendid, kus valatakse kellasid. 1560. ja 70. aastat kellad kaovad praktiliselt ära, sest valajad tegelevad suurtükkide valamisega. Mehed on samad eriala, mis on siis kella ja suurtükivalaja sageli. Et nad peavad hakkama saama mõlemaga.
No nad saavad hakkama palju muudegi asjadega, sest igapäevane töö on ikka no, kraapenite ja lühtrite ja ukse koputite käepidamete valamine, et see pronksi oledagi kõike. Et meil keskajal ja ega uusajalgi väga sellid, no, puhtalt kellade valamisele spetsialiseerunud mehi ei olnud. Et nad pidid valama kõiki, et nii suur see kella valamise turgimist ei olnud, et see oleks ära toitnud siin aastaringis. Nad pidid jah oskama kõik. Ja seda vast järgmine slaid näitab ka. Et selle pildiga me jõuame esimese Hartmanni juurde. See on Kurt Hartmann, Kurt Hartmann noorem, pärast tuleb kui üks teine sama nimega mees. Tuntud kellavalaja, aga muuhulgas. Ja siin näeme, et millise ampluaaga pidi mees siis hakkama saama. Et see väike uhmer on siis Kurt Hartmanni kõige varasem teadaolev töö, mis meil on. Ta oli Tallinna raeteenistus valajameister, kus 1540. aastatest alates. Põhine tegevus 1550-1560, sealt tulevad tema peamised teosed. See uhmer on kõige varasem, mis me siis temast teame. See asub Läänema muuseumis praegu Haapsalus fondis, et ekspositsioonis kahjuks ei ole. Kuigi ta teaks olen, ta on erakohtu väike. Kaalub sinne 4 kilo. Seal kõrval on toru, mis kaalub noh, vähemalt 1,5 tonni. Et üks mees pidi siis noh, väga erinevate valuvõimsustega hakkama saama. Ja sai ka. Aga see uhmer on tõesti uhke. Ja väikese pinna peale hästi võinud dekoreeritud ilus pealiskiri. Ja siin jälle siis tuleb see Hartmannide meistri märk. See ingel. Tasub meelde, et see hakkab meil järgnevalt ka korduma nii mõnegi kellaga. Kellavaljad hästi konservatiivselt kasutavad oma seda nii-öelda dekoori arsenal. See ajas ei muutu eriti palju. Seda me näeme, et 50-60 aastat kasutavad samu asja. Kõige konservatiivsemad käsitöölised peaaegu ette. Ja teisel pildil on siis korti valatud punane lõvi, suurt tükki peale pandi nimesid, et see on täitsa tore komme ja need on igavesti vahvad nimed. Kort palas kokku teadolevalt 28 suurt tükki Tallinna raetellimise, et see on suur arv ja need nagu mõtlesin jäävad siis jah, 1560-70. Aastatesse sõda käis. Ja tema suurt tükkidest on teada paks tüdruk, mõelgav lõvi, linnuvile, kägu, ühele pani ta enda nime lausa Kurt Hartmann. Ja kaks tema suhtükkidest on säilinud Kibe surm ja punane lõvi. Need asuvad mõlemad siis Peterburis suhtükime artilleeri ja muuseumis. See on väga võimas koht. Et isegi neile, kellele võibolla sõjaajal kui sõjatehnika huvitav ei ole, et no, sinna soovite ikka minna. Ja see on tõesti uskumatu kollektsioon, mis on seal kokku pandud. Ajaliselt noh, hästi võimas läbilõik. Ja seal on siis kaks, säilinud kaks meilt viidud. Juba 19. sajandil sinna viidud suhtükki ka. Ja see punane lõvi, lafetti järgi vaadake, see on romantika, see pannakse hiljem juurde 19. keskaega, aga toru on siis see 1560. Ja seda muidugi saab nüüd natuke lähemal ka vaadata tänu koopiale, mida siis Tallinna linnamuuseumi mehed tellist lasid valmistada, mis on siis Neitsi torni ees praegu. Ilus, väga täpne koopia, et seal näeb kõiki detaili ja saab katsuda ka. Näeb seda noh, täpne mõttes nagu uskumatud. Püüdlikust, et torude dekoreerimist. Need on ju sõjamasinad, eks? Aga see, et nende kunstiline külg on väga nauditav. See, mis sinna peale on kirjutatud, kogu dekoor olemisega, et tasub minna sinna vaatama külg. Aga see sama Kurt Hartmann, kes valas uhreid ja torusid enne kui liivisõda algab, oli ta põhiline töö ja leib olid kellad. Ja ta on Eesti üks esimese sellised noh, suuri, tõesti selles mõttes suuri, et suurte kellade valajad. Meie maa, Tallinna linn, mis on tegelikult üsna võimas kellavalamise linn, 15. sajandist noh, kuni 19. sajandi keskpaiga, nii hiljem hakkab see asja alla käima. Ja siis meil on ikka omased pigem sellised väiksemad kellad ja mitte väga suured valuvõimsused, aga mõned need korti enne sõjaaegsed kellad just on ikka aukartust äratavalt suured asjad. Ja üks on siin. See on selline, noh, hinnanguliselt, 3 tonni. Ja see on erakordselt uhke koha peal. Ta on Moskvas, Ivan Suure kellad Kremlis, Ivan Suure kellatornis. See on ju kõige esinduslikum koht, kus noh, üks Venemaal kelli võib riputada. Kine ei pääse ligi, see on selline koht, mida ei valvata. Mulle pandi seal
üks FSB ofitser anti kaasa. Et kui ma seda kella pildistasin seal, võikult ennast ise kutsusid, et nad, neil oli natukene häda sellega, et mis kell see neil on, sest nii mõtski nii kukkame. Et siin on ju see, no näed, jah, see sama, eks? Ja kui mäletad umbri pealt, et ikka siin citeeruvad siia, täiesti rahulik. Ja sellega neil oli natuke mure ja siis nad kutsuid mind sinna, lasid seda vaatama. Ta on raske vaadata, et see on hästi kitsas avas ja väliskülge. Ei näe, tekstiliinti kogu ulatsus kätte ei saa. Aga ometi võib rahulikult öelda, et see on siis meie mehe Kurt Hartmanni valatud daatum on ka 1550. Mis asjaoludel ta satub Venesse? Täpselt ei tea, aga kõige tõenäolisem on ikka see röövimine. Et see näide, neid näited on palju, kellele röövime, sellest võib lõputult rääkida. Aga just me eelmisel nädalal olin Petseris ühe selle, kloostris ühe selle korti valatud kellega, mis samuti röövitud, aga selle puhul on see lugu teada. Et see oli Viljandi langemine 1561, viivisõjaseks Venest võtavad ära ja kellad võetakse maha. Ja siis üks Viljandi kell kingitakse Petseri kloostrile, see on siia maani seal olemas. Et nii nad rändasid, et see oli selline... No Ivan Julmal olid omad arveteks Petseri kloostriga see, miks ta neid asju kingis, see on jälle oma ettelugu. Et peretöö oli hingel ja ta pidi ja elu lõpuni. Oli elas selle koormal ja saatis kingitusi, et natuke nagu leerendada seda, mis ta seal mõnel aastal tegi. Vaat sellist, need on tõesti, see on väga, väga võimas kell ja tõesti suur kompliment, eks meie kella vale. Teine, ka selle maailmarändur, Kurt Hartmanni teine kuulus kell, mis kuulus? Pigem mitte kuulus, ta on hästi peitunud ühte Taani kirikusse Veksi kiriku tornis. Et aegalt ta ikka jälle kerkib pinnale teemana, aga siis ta jälle eks kaob ja ununeb sinna ära. Kurt Hartmann jälle see sama mees, 1555 olab imeiluse kella. Hästi toredat detaili, see biskopi vahv seal on erakord, filigraanne töö. Sageleks pronksivala, suuri asju modelleerivad, edasi, aga kuskil detailides tekib ikka. See valu tehniliselt väga keeruline protsess. Ja palju võib juhtuda ja sageli pealiskirjad, need asjad ornamentid ei tule puhtalt välja, aga siin jah. On näha, et mees on jõudnud sellisele tasemele, et midagi enam on jõudnud. Jällegi, tema vale mõrk, mis siin on pöördes, juhtub valamisel seda ka, et ikka dekoor läheb valesti, kui need asjad pöördes lähevad peale. Aga see on ka. Siin veel näeme daatum, jookseb siin skaati servas sisse. Ja tegemist on biskop Johannes von Münchhauseni. Nii siis viimane saareläine piiskop, tema kellaga Kurama piiskop ja saareläine viimane piiskop lõpetab siis 1561. Ta oli 1542-1559 ja 59 ta müüb oma piiskopkonna saareläine piiskopkonna taanlastele ja lahkub. Ja väga võimalik, et ta võtab kaasa ka selle kella, aga pole võimatu, et see kell sattub mõnevõrra hiljem siis Taani. Et on räägitud ka daatumist 1602, et kui Saarema oli Taani all, et siis ta võib ka hiljem liituda. Aga igatahes ta sattub ja siis sinna väljumikusse ja ta on siia maani peal Kopenhaagenis, mitte kaugel see kell. Nii et ka selline rännanud kell ja nii võib öelda, et selle Kurt Hartmanni esimese korti kellasid Eestis ei olegi. Et need kaks, mida me teame, on siis välismaal ja kaks toru, mida me teame, suurt tükki on siis ka välismaal. Nii et selle mehega on siis nii ja tema loominguga. Kurt Hartmanni poeg Hindrik Hartmann võtab üle isa ameti täiesti loomulik juu. Ja eriti kellavalamise puhul, mis sageli on siin dünastiline tegevus, kus see kogemuse edasi andmine, edasi kandumine on oluline. Et seal oli nii palju sellist kogemusega seotud nõksusid kellavalamise juures, sest ta on veelkord, ta on komplitseeritud, ta ei ole ju mitte ainult sellise kellakujulise eseme valmistamine, aga ta on muusika instrumendi valmistamine.
et neid valajaid on teada küll, kes suutsid, noh, kella küll see asja sulle valmis teha, aga sealt edasi, et ta mängiks ka, et see on see võtme küsimus. Nii et seda ametit loomulikult anti isalt pojale ja mehelt lesele ja kõik, noh, neid dünastilisi liine on, mis Eestis ei ole küll väga pikad, aga neid selliseid juppe on siiski olemas. Ja nüüd Hendrik võtab siis isalt üle. Me Korti elust väga palju ei tea. Näiteks ka tema summataatumit ei tea. Hendrikust on säilinud muuses arveraamat, mis on Tallinna linnaarkiivis, kus on natukene rohkem sellest ja mida ta siis elu jooksul tegi valas. Aga ka põhiliselt suurtükki valaja. Aeg oli selline. Neid telliti talt. Ja see on Tallinna raekoja häirekell, mis on siis tellitud juba sellises sõjajärgses olukorras, kus olukord oli rahulikum ja sai hakata mõtlema muudele asjade. Suurtükid, ühesõnaga, jah, oli aeg kellade valamiseks, oli aeg suurtükide valamiseks ja paiguti ka ümber valamiseks, ühes tehti teine, teisest esimene. Et iga asja jaoks on aeg. Ja Tallinna Raad siis tellis selle häirekella, mis on siiamaani, ripub praegu asja, mis on siiamaani töökorras, nii et ta on vanim töökorras olev Tallinnas valatud kell. Seda võib teha kohta küll öelda. Ja profaan kasutuses, see kellade profaan kasutus, me kiriklikust kasutamist, seda me kujutame ette, et mis puhul, eks, aga et kellad nii mõnigi kord on ka selline, nii-öelda ilmalikus kasutus. Et see on oma ülesanded hoopis teine keel, hoopis teised jutud, aga see on jälle asi, milleni täna ei jõua. Tallinna väikest oppi näeme ja siis seal pealiskiri on siis alamsaksa keelne, kooti minusklites ja tõlkes on see sõnumi mõte on see, et ta manitseb linnakodanike siis oma koldeid ja tuld hoidma nii, et sellest linnale kahju ei tekiks. Ma ei hakka seda alamsaksa keele sugema, aga seal peal on selline loosung siis. Mõned killa pealiskirjas pärast tuleme ette ka, et see on näha, kuidas see mõte liigub ja mis moodi neid koostab. Aga jällegi, perekonna märk ja nüüd juba initsiaalid hash-hash ja Hendrik Hartmann. Hästi ilus kell. Margus, mul ei ole kella, et selles mõttes... 12.02. Jah, et Hendrikult on veel kaks kella lisaks sellele Tallinna raekoja kellale. See on meil Taagepera kirik, Valgamaal alakirik, ütleb mõni. Taagepera on parem. Ei ole selge, mis asjaoludel satub. See on 1593. Taatum on siin. M, V, C üleval 100 ja siin on 53 riik. See on 1593 Taagepera. Ei tea, mis ma ei saa, ta on kõige vanem ese kirik, see on kirikus Taagepera üks vanem. Et seda lugu kahjuks ei tea. Arva, kui need Tallinnas valatud kellad nii kaugele lõunesse jõuavad, aga antud juhul on. Ja see viimane Hendrik Hartmanni kell kolmas on siis Varbla kirikus, õigemini ta on Varbla kabelis, Kalmistu kabelis. 1592 on valatud see. Ta seal ka isegi näeb. Et siin on ka ära tuntavalt, et see perekonna asja lisaks sellele meistri märkile see kogu see dekoor. Ülevalt, et see on ka vana ja Hartmanni töökoja seina pealt võetud. Et ripub seal see must matriits, mida kasutati. Hakkame jõudma peaaegu koju ja üksiti kolmanda mehe juurde, kes on siis Kort Hartmann noorem, kes oli eelmiste Hartmannide. Täpselt seda sugulisaastat ei tea, aga hõimlane oleks just korrektne öelda. Aga võib-olla ka lähemalt sugulane. Igatahes ta pärib selle ameti ja ta pärib ka meistrimärgi. Tema töödest on meil teada Jõelähtme kiriku kell, Jüri kiriku kell. Ongi vist kõike. Kaks kell. Teeme selle natukene suurema pildi. See on Jüri kiriku pealt, et detail näeb ka. Ja hästi selge, et jälle kui nüüd kellegi tuleb meelde, et siis sellist ornamentikat me oleme ainult ka varasemalt. Ja kellel veel mõlemad korduvad. Ja siin on siis Kort, Hartmann.
et see on omapärasena ja ilmub siia meistri märgi kõrvale siis täisnimi, et esimest korda, et varem me nägime kas ainult puhast meistri märki või initsiaale seal kõrval, aga nüüd siis ja, on meistri välja kirjutatud. Et see viitab jah sellise nagu noh, väiksele renessaansi saavumisele, küll väga aeglaselt ja väga uimaselt kella valamises, sest muu maailm ja nii kunstis kui ka maailm juba noh, üldiselt on ammu ümber häälesinud, aga kellade keskaeg tead mõttes kestab. Ja see Jüri kell 1599, noh, ma ütlen, et sageli, et sellega lõpebki Eesti kellade keskaeg. Keskaeg, mis mujal on juba ammu möödaseks. Aga kellavalajad just nimelt oma sellise aeglase reaktsiooniga ja oma perekonna traditsioonide ja konservatiivsusega, siis hoiavad ikka seda kooti minuskelkirja või seda mungakirja elus, ikka meistrimärke ja kogu sellist kooti pärast ornamentikat. Nii et alles siis 16. sajandi alguses me näeme, kuigi 16. sajandi teisel poolel me näeme ka, et üksikuid ja kellevõised renessaansmotiive ikka, aga pigem ja püsib selline kootipärane vormikõne kellade valamises sajandi lõpuni. Ja 17. sajandi algus esimene veerand siis tooks sellise nagu läbimurde, kus noh, kõik selline nii shift kui dekoor kaob ja lõplikult ja järsult ära. Aga see on see ühe perekonna sisene, see traditsioonide hoidmine ka, et 1540. aastatest kuni 1590. lõpuni me näeme ühte ja sama sellist vormikõnet. Vahel on sõda, eks, mis noh, võiks katkestada ja vahepeal on Tallinnasse jõudnud ka Saksamaal valatud kelli, mis noh, dekoori mõttes näitavad, et kuidas asjad jääks Euroopas ja aga miskit ei mõju. Juba rahulikult teevad oma asja edasi. Ja siis selkord, et seda meie jõelähtme 1596 kella, et seda saab siis rahulikult vaadata seal ja kirikus ja natukene rääkida nendest motiividest ja detailidest, mis seal on enda ainulaadsed, mida mujal ei ole, mille pärast see kell on oluline. Et kui me vaatame meie koduma kirikukella sellist vanuselist pingerida, siis jõelähtme kirikukell, noh, seal on selle küsimärke nagu ikka nende varasemate asjade puhul dateerimise puhul, et jõelähtme kell võiks olla see 11-12 praegu. Praegu sellepärast, et see aegalt muutub, et need mõni tuleb jälle välja kuskilt maa seest või vanagraami poest. Et seda kunagi ei tea, aga praeguse seisuga ta on jah, umbes seal ja Jüri kiriku kell on umbes 15 vanuselt meie kodumaal praegu. Ja kui te nüüd olete jälginud neid taatumeid, siis hakkab välja joonistama see kummaline 1590, et sellest kümnendist on hästi palju kelles. No hästi palju, no 7 kella on meil kokku. Kõik ei ole Hartmanid, neid on teised mehed ka valanud. Aga see kümnend on täiesti unikaalne. Isegi kui me vaatame 17-18 sajandit, siis meid ühest konkreetselt kümnendist nii palju töid ei ole. Et siin on hästi selgelt see sõjast taastumine. Et võib ette kujutada, millistena meie kirikutornideks liivisõjast välja tulevad üldse suurtest sõdadest. Et kellad on siis, kas on vabatahtlikult ümber valatud, sest paiguti tehti ka seda. Et kui oli sul valida, et kas usaldada kirikukaitse kella hääle või siis suurtükki paugu, siis otsustati viimase kasuks kellad valati ümber suurtükkideks vabatahtlikult. Teine, mis vähendab kelladeks arvukussõja ajal, sellest me rääksime, on need röövimised. Et seda tehti materjali pärast loomulikult pronksõli sõja ajal kullahinnas. Seda tehti ka nii-öelda moraalse alandamise pärast, et ühele linnale, ühele kirikule on suuremalt alandust kui kellad olid maha võetud ära viitud. Seda tehti ka sellepärast, et siis edasi kinkida, nagu me Ivani puhul nägime. Et see ja kellad kaovad ka kõige lihtsam tulekahju, eks kirikud põlevad sõjas, kellad voolavad laiali. Kellad kaovad ka peitmise läbi. Eks peidame ära kellad ja kui sõda läbi kaeva on välja. Aga nii mõnigi kord oli, et sõda läbi mehed kadunud, keegi ei mäletanud ja otsise pärast. Ka see jõelähtme kell on suure tõenäosusega on sellise peiduperioodi läbi elanud. Põhjasõja ajal küll kaevatud ja siis tükki aja pärast ära kaevatud. Aga nii mõnigi kell jääbki välja kaevamata ja on tänase päevani kuskil jõe põhjas või siis maa sees. Teine maailma sedagi pakub meile sellist näiteid 42 maetud kell. Ja natuke aega hiljem mitte keegi ei mäleta emmaste. Otsitakse, üks leitakse, teine on siiamaani kadunud. Kõik teavad, et peideti, aga üles ei leia. Et selle jutu mõte oli jah see, et see kellade, noh, jah, selline pingerida võib rahulikult muuta see läbi. Aga see kümnend, et see oli siis, see pilt oli masendav kirikukellade osas.
seda läbi. Ja siis no, et sellel kümnendil oldi juba suutelised, et siis midagi tellima. Küll väikesed, need on väikesed kellad. Et kui meil on meeles need Moskva ja siis see Taani kell, no, need on suured poisid. Aga sellel kümnendil kell kaalub no, 50 kilo, 60 kilo ja lähtume kell umbes 110, aga need on väiksed poisid. Sest no, ega siis pronksiga polnud laiutada ka, kell oli võimalik tellide valada, aga no, peab arvestama, Rootsi kuningas pidas sõdu ikka edasi. Eks, ja ega see pronks ei olnud nii lihtne kellavalajal saada. Nii et tekib, aga tekib selline plejaad sinne no, võimas ja rühm. 10 kellas, et me näeme neid no, ka teiste meeste kellasid juurus, juuru kirikutornis on väga ilus kell, üks hästi ilus kell, 1597 on Rootsi Mihkli kiriku kellis ekspositsioonis, tasub vaadata. Ta on siis suure pakri ja Harju Madise minevikuga 1597, juuru kell on 1598, nii et seal lõpus on praktiselt iga aasta pakubeks meile ühe sellise huvitava näite, aga siis valdav osa nendest jah. Saandi lõpu kümnendi kelladest on siis meis huvitava Hartmanni dünastia töö. Kella sise vaad. Kus siis ma ei mäleta, mis kelles. Ilus seanahtne rill. Et ma kokkus, ma ei oma teksti suutnud jälgida, sest nende prillidega oli võimatu lugeda, et just oli pisut hüplis, et kui jäi midagi väga puudu tunduks selles loos, siis küsige või siis räägime kirikus või midagi nii. Igates aitäh! Aitäh, Marko! Kui kaua on kella varati? Kella varamise tuleb protsess pikaks eeskalt kella jahutamine pärast varamise. See varamine käis kiiresti, kui olid need väiksed valumahud, sellist 100 kilost kella varad hästi kiiresti. Kolme tonnist muidugi varasid kaua, et kuni selle materjali üles ajasid, kummutasid. Aga jahutamine oli see, mis võttis kolm korda rohkem aega kui varamine. Vähemalt kolm korda rohkem, isegi pigem veel kui panna. Et ta pidi hästi aeglaselt oma, et siis sellest valamise hauast välja tulema. Et ta ei kohtud siis ühesõnaga temperatuuride vahele õhustada ära. Ja kokku võis sellise keskmise kella valamine ikka noh, kaks nädalat rahulikult aegu. See valatakse ju korraga, eks ju? See valatakse korraga. Ja mõnikord on näha, kuidas see kella varumaterjal on otsa lõppenud valamise käigus. Siis valatakse juht, mis kella ülemi proov ja neid parandate. Siis on näha, et uus materjal valatakse peale, siis see valu järk on näha. Aga reeglina ikkagi tuli ühes tükkis. Kolme tonnine. Ka, et ta valat ühes tükkis, see on natukene hämmastav Tallinna puhul, et kas no, see pidi olema suur valuvõimsus, mis juba sellist asja valada. Ja kui ma seda Moskva kella vaatin, siis on väga üksmine, et see on Tallinna seisust, et põlise võimsus asju valada. Aga kui ma nägin neid olusid Peterburis, siis oli selge, et nende meeste see valuvõimetus oli märkimisväärne, et Tallinn oli suur kella valamis kohus, et neil oli korralikult katlad. Kolmed on, mis asjad tegid ära rahulikult ja see on juba arvestatav. Firma. Aitäh!